ba seksu. Kestaun ne'e hato'o husi Xefe Kaza Sivíl Prezidénsia Repúblika, Zezuña Maria Ferreira Gomes, liuhusi diskursu iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pité, Kinta ne'e. Nia hateten iha dadus konkretu ne'ebé fó hanoin tansá ida-ne'e importante. Tanba iha Timor-Leste, besik pursentu 35 husi kargu sira iha funsaun públika ne'ebé feto sira. Diretór Nasionál Polítika Igualdade Jéneru husi Sekretáriu Estadu Igualdade, Abílio Barreto hateten, asuntu igualdade jéneru sai hanesan asuntu polítika nasionál ida oinsá para promove Timor-Leste. Aleinde ne'e, lei eleitorál mós entre feto iha lista kandidatura. Bainhira partidu polítiku sira aprezenta sira-nia lista ba Tribunál Rekursu, entre ema na'in-tolu iha feto ida, bele primeiru, segundu no terseiru. Emerenciana Pinto, STL News.